ke kgutletse a le tareng ke kgutla ka mothohadi Tlali le tsolla dinunuhetso ka bona le nunuhelletswa bobe ho fetoha botle ke fupere moprofeta wa ho nruta hore bajuda ba qatile ka lehlole la ngwana Maria le Josefa ka dipolelo moprofeta ke sauti a ka ditsabediye ke tholetse ka sekolo pata sa metsi se sa thota fa le se ke a ho inyala Satane ke le sale le tala le ka nna la hele ya le sa ke la ho helehela balotsana ke tla dira manehela tsolo la dinehellwa diabolo se o kile a le ka re a ka lebanya thebele le hadima ke ha ke tla bobotheha ke tsheha kotsi ke ha ke tla botsa potso ke sa leta karabo o go ka lebanya thebelwa le letsolo o se motlotsu Tlali ke nketu sepolo sa batho o kile a ba inula mona ba le ha maritshwana swe ha e sa le moprofeta fela ba mo fia lebitswa la APPP ba re monghadi masilo a sida pholo ho ka hlaha pholo ha re pitli wa phesela a kwebela thokolotsi di ka ina di raumetsing o ntse a thuthuha moprofeta le dilemo motho mona ke phehisa ka letlaraga ke re hola moprofeta Tlali o hole ke be ko tshetse ka moyeng ke follela mesaka ka leleme ke tjamelane le poho ya kgetheng e sutetse ramana ka lenaka go gopolle lentswe la sala le sa utlwahala bang ba supa diqitse ha e bohato bang ba supa ga e ga gaudane seriti ya nne ya kobela ya hana ka molala pelesi ke pofa ha e ke hlangwa e kharile timiti ya mafifi letsolo la matso ha tlankelo o tlanyetsa ho tlwaolowa tla le bonwa ke ho tlala wa phutheo tlisang ditletle la khiti di etswa ditlatse ke ramanehela Tlali tlala tlela se tlisa tlotla tlontlolo e tlisetswe batlatla o tsolola ho tlepetsa le tlisa ditletle ke moshilo wa maoba le maobane wa monongwahalengwa hola ke Se-epela manong